Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, tōna hōroʻa-faʻahou-raʻa mai teie ʻāruʻi nō te haʻamaharaʻa i tō tātou rohirohi. E inaha, fārerei faʻahou tātou i roto i te rāveʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, i te mea nei nō niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E ʻua riro te reira ei tauturu tātaʻitahi ia tātou. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, e tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa mai, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa te Atua ia ʻoutou, ʻia hōroʻa faʻahou mai te hōʻē tino maitaʻi nō ʻoutou i te roaraʻa i teie mahana. Nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te natirara, te rāveʻa o te natirara, ʻoia hoʻi te Facebook, e ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia ʻoutou, e nā reira ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia ʻoutou, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E tē faʻatae atu nei te mau tāvini ia ʻoutou, te mau taeaʻe, mau tuahine, tae noa atu te mau hoa here pārahi nei i roto i te mau motu ātea, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E rotopū tātou te taeaʻe Isidore, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu tō tātou taeaʻe ia Fredo. ʻIa ora na Luz. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E hou tātou e nuʻu atu ai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, e piʻo noa mai tō tātou poʻo i raro, pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, e te raʻi ra, e Iehova, tē hinaʻaro nei tō mau tāvini i te haʻamāuruuru ia ʻoe, e tae noa atu te feiā faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, i te haʻamāuruuru nō te mau maitaʻi atoʻa tā mātou e fāriʻi, e fānaʻo i roto i te roaraʻa i te mau mahana atoʻa, tē hinaʻaro atoʻa nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe, tō mātou Atua, nō te mea ʻua riro tā ʻoe parau ei parau mau, e ʻia nehenehe, nā roto i tā ʻoe parau mau, ʻia haʻamaitaʻihia te mau taʻata atoʻa ʻo tē faʻaroʻo, ʻo tē haʻamaitaʻi i teie parau tā ʻoe i pūpū mai i roto ia mātou, e tō mātou Atua, e ʻia nehenehe, nā roto i te haʻapiʻiraʻa, arataʻihia mātou tātaʻitahi i te Vārua Maitaʻi, e nā roto hoʻi rā ia Ietu ʻo tei, ʻia te rāveʻa ʻo tei hōroʻahia mai e ʻoe nō te faʻaora-faʻahou-raʻa i te mau taʻata hara atoʻa, e ʻo tei hiaʻai i te tomo i roto i te pātireia tā ʻoe i faʻanahonaho nō mātou tātaʻitahi. Nō reira, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ia mātou, faʻaora i tā mātou hara, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, i faʻahaʻamanaʻo ia tātou te nūmera niniu, 49 45 59 60, ʻia hōroʻa mai ʻoutou i tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e hōroʻa mai i rāpae au ā, eʻita te reira e fāriʻihia, nō reira tē tāparu atu nei mātou ia ʻoutou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatura i te faʻanahoraʻa. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie tuhaʻa nei, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou nō te mea ʻua riro teie pōparau, teie haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa maha, nō te matahiti 2018, e tē nā ʻō ra teie pōparau ē, hōʻēraʻa i roto i te Mesia. Nō reira te mau manaʻo ʻamahamaha, te mau manaʻo feʻaʻa, eʻita te reira e fāriʻihia e te Atua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, ā. ʻIa hinaʻaro tātou ʻia parahi te Vārua Maitaʻi i rotopū ia tātou, e ʻia tātou ʻia riro ei hōʻē i roto i te Mesia. E tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa hitu, te taeaʻe Alfredo, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ʻia tupu mai te mau fifi ra, e teie ia tā te haʻapiʻiraʻa e faʻahiti mai nei ia tātou i te Taratia te pene 3 te ʻīrava 27, e tae atu te ʻīrava 28. ʻO tō ʻoutou atoʻa hoʻi i pāpetitohia i roto i te Mesia ra, ʻua ʻahuia i tā te Mesia ra ia Ietu, e ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā hoʻi ʻoutou i roto i te Mesia, ia Ietu. I muri mai i te reira, e mau manaʻo hape i niʻa i te mau nūnaʻa. I muri mai, hiʻo mai na tātou te fāriuraʻa mai o te mau ʻētene i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. E inanahi nei, e hiʻo mai na tātou te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi o te arataʻi i te mau mea atoʻa, mai te ʻōmuaraʻa mai ia te poieteraʻahia teie ao, i roto i te mau ʻohipa atoʻa o te ravehia, e pāpaʻihia te mau ʻaito i roto i teie puta moʻa, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou tātaʻitahi te taʻata, ʻia nehenehe te hinaʻaro o tō tātou Atua, te hinaʻaro o te Mesia e te Vārua Maitaʻi, ʻia auraro tātou, te reira, te taeaʻe Alfredo. E nō reira inanahi nei, i roto i teie pōparau nō niʻa iho i te arataʻi i te Vārua Maitaʻi, e tē ʻite ra tāua tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 11, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 24, te taeaʻe Alfredo, e tē tupu nei ā te ʻāmahamaha, e te mārōraʻa, i roto i te ʻĒtārētia mātāmua, nō niʻa iho i te ōraʻa mai te ʻētene i roto i te mau ʻĀti Iuta, faʻaroʻo ʻĀti Iuta, e ʻua riro atoʻa te reira ei uiuiraʻa i roto i te feruriraʻa, i te hiʻoraʻa a te mau ʻāpōsetolo i terā tau, e ʻia nehenehe teie fifi ʻia tātarahia, e tē faʻahiti nei teie pene parau ia tātou ē, nā te Atua i hinaʻaro, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, nō te mea tē faʻahiti ra teie ʻīrava 21, tē nā ʻō ra paʻi ē, tei ia rātou hoʻi te rima o te Fatu, e feiā rahi hoʻi te faʻaroʻo, e ʻua fāriu i te Fatu ra, te taeaʻe Alfredo, nō te mea te ora mure ʻore, e ʻere nō te mau ʻĀti Iuta anaʻe, ʻere, nō te mau taʻata atoʻa, nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tāua te ʻīrava i te Ioane te pene 3 te ʻīrava 16, ʻua aroha mai te Atua i tō te ao, ʻere, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻere, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, ʻere, ʻo tē hiaʻai i te Mesia, ʻia faʻaorahia. Te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, nō te tautururaʻa, hoʻi, i te feiā e faʻaroʻo mai nei ia tātou, i niʻa iho i teie tumu parau nei. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻo tō hoa tē faʻaroʻo mai ra i tā tātou paraparauraʻa nō niʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou e tuatāpapa nei i roto paʻi i te tupuraʻa te mau fifi. Parau mau i roto paʻi i te parau mai te peu e hoʻi tātou i roto i te ʻīrava tāmau. Te parau ra paʻi ʻo ʻoutou hoʻi pāpetitohia i roto i te Mesia, ʻua ʻahuia i tā te Mesia, ia Ietu. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i te parau arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, te taʻata paʻi tiʻaturi i roto i te Mesia. I reira te Vārua Maitaʻi e haere mai ai, haʻamau i tōna parahiraʻa i roto i teie mau taʻata ʻo tē tiʻaturi i te Mesia. Teie nei, nō te aha paʻi teie parau ē tē ō mai nei te ʻāmahamaha? Mai te mea i roto i tā tātou ʻīrava tāmau e te parau ra, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni. Parau mau nō rātou i terā ra tau, e ʻere te mea ʻōhie, nō te mea tātou i teie mahana, e tē ʻite nei tātou. E tano hoʻi te reira manaʻo nō rātou i terā ra tau, nō te mea, mea rahi te faʻanahoraʻa, te oraraʻa, te taʻa ʻē o te mau nūnaʻa, e tā rātou mau peu, i roto i terā oraraʻa teretitiano tā rātou i ora mai. I teie mahana e tē māramarama nei tātou i te fifi tupu i roto i te anotau o te ʻĒtārētia mātāmua, nō te aha paʻi te reira fifi, teie mahana e tē tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa o te ʻĒtārētia. Anaʻe te mau haʻamāramaramaraʻa, te hiʻoraʻa i orahia mai te ʻĒtārētia, e te reira fifi i orahia e rātou, nō rātou ʻaita tā rātou e faufaʻa ʻāpī. Tei roto noa rātou i te faufaʻa tahito o te mau parau a te Atua e faʻaʻite mai rātou i te parau nō Ietu Mesia. E te taeraʻa i te taime, tae mai i te Vārua Maitaʻi, ʻua riro, ʻua fāriʻi rātou i te Vārua Maitaʻi, e ʻei arataʻi nō rātou. Nō te aha i teie mahana, e tē vai noa nei ā te reira fifi, e tei ātea aʻe te fifi atoʻa e fifihia ra e te mau ʻāpōsetolo i terā ra tau, e tae noa atu atoʻa i te mau taʻata ʻĀti Iuta ʻo tē riro mai i Teretetiano, e tē haʻamau ra rātou i te reira tiʻaturi, nō te mea ʻua ora mai ra rātou, e tē vai ra tā rātou mau peu, tō rātou oraraʻa, tō rātou mau tupuna. Tā rātou, te mea i haʻapiʻihia mai e rātou, e tē vai ra, ʻo te mea te reira, ʻaita e nehenehe rātou ʻia tāpū, nō tō rātou oraraʻa mai i roto i te oraraʻa Teretetiano, e tē vai noa ra te reira mau mea i roto i tō rātou feruriraʻa. Tītaʻi terā te fifi mātāmua. I teie mahana, e tē vai noa nei ā te reira fifi. E ʻere rā nō niʻa i teie mau hiʻoraʻa, terā taʻata, terā taʻata. Nō niʻa rā i te hau, te mau huru o te taʻata e ora ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i te tahi taime, tē haʻateimaha nei ia rātou, nā roto iho i te hau te mau ʻohipa, tā rātou e manaʻo aʻe, mea nā ʻō te faʻanahoraʻa, e tē parau ra te Atua, e ʻere mea nā reira, e nā ʻō atoʻa ra tātou e faʻanaho, te faʻanahoraʻa a te Atua, mea ʻōhie roa te faʻanahoraʻa a te Atua, e vaiiho te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi, hōroʻahia mai te hōʻē taʻata, te hōʻē vārua nō te arataʻi, nō te aha, i te tahi taime, e tē tupu nei te ʻohipa. Tā tātou e ʻite ra, i teie hiʻoraʻa nō te oraraʻa, i orahia e te mau ʻĀti Iuta, tē hoʻi, i ō mai ra tātou inanahi ra i roto hoʻi i te pene 11. ʻUa tuʻu mai nei te mau ʻĀti Iuta, tē riro mai e Teretetiano, te tahi ʻohipa teimaha, e manaʻo, e te ʻore, e manaʻohia, e faʻataehia mai te reira parau nō niʻa i te peritome. Terā ia tātou? Teie mau taʻata ʻĒtene, e ʻaita rātou i peritomehia. Tē tuʻu faʻahou mai nei rātou, ʻua ʻimihia te mau rāveʻa, i vāvāhi terā patu, e tē tuʻu faʻahou mai rātou i te mau patu atoʻa, i roto i te oraraʻa, te Teretetiano mātāmua. E au teie mau taʻata ʻia peritomehia. I teie mahana, parau mau mea faufaʻa nō te ʻĀti Iuta te parau peritome i terā ra tau. Mea nō ʻō mai te faʻanahoraʻa a te Atua iā Aperahama. Mea i teie tau. ʻAita tātou e haere parau i te hōʻē taʻata e ō mai i te ʻĒtārētia, ʻua peritomehia ānei ʻoe? ʻAita tātou e haere parau. Nō te mea ʻua faʻaorahia te reira taʻata nā roto i tōna faʻaroʻo. Terā ia tātou. ʻAita tātou e haere parau ē, ʻaita e nehenehe iā ʻoe e pāpetito, ʻaita e nehenehe e faʻaō mai ʻoe, i fua e haere taʻahi ʻoe i terā taʻahi ra. E ʻere nā tātou te faʻanahoraʻa o te ora. Tā te Atua e māʻiti. Tā te Atua e parau ra e mea viʻiviʻi ʻore. ʻEiaha tātou e parau e mea viʻiviʻi. Terā ia tātou, mau faʻanahoraʻa terā tē tupu ra i roto i te oraraʻa o te ʻĀti Iuta, e tē rave atoʻa nei ā te tahi, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te tahi mau faʻanahoraʻa, faʻateimaharaʻa i te tahi o te mau taʻata e ō mai ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻO te ʻohipa atoʻa i tupu i terā mahana, nō te mea i roto i te oraraʻa o te ʻĀti Iuta, ʻaita e nehenehe te hōʻē ʻĀti Iuta e tāmaʻa i te ʻĒtene. Mea fifi terā. Te ʻohipa i parauhia nei e Petero, nō te mea ʻua ʻite mata, nō reira ʻo Petero e rave mai i te tahi o te mau taʻata. Mau taʻata, nō roto mai hoʻi terā tereraʻa rātou, ʻia ʻite rātou i te ʻohipa, e arataʻiraʻa te Vārua Maitaʻi. Te māʻiti ʻore ra te taʻata, te Atua, i te huru o te taʻata. E te tumu, ʻāmuiraʻa i roto. Nō reira ʻo Ietu. Te tumu ia Ietu e haere mai ai nō te vāvāhi taua patu. ʻOia, tē parau nei te tahi mahana, mai terā te huru i tītauhia anaʻe mai tātou. ʻĀfaʻi tātou i te tahi o te mau parau i roto i te tahi o te mau faʻanahoraʻa. ʻAita tātou ʻāfaʻi i tō tātou huru. ʻĀfaʻi tātou i te iʻoa o te Atua. E parau nei te tahi pae, ʻaita e nehenehe tātou ʻia ʻānoʻi i roto ia rātou. ʻO Ietu, nā ʻō ra Ietu, haere i roto i teie ao. ʻO vai tō roto i teie ao? Terā ia mau taʻata i roto i teie ao, ʻeiaha rā e rave i te peu o tō teie ao. Faʻaʻite rā i te hanahana o te Atua i roto i tō teie ao. Teie mahana tē ʻōpani nei te tahi pae. ʻAita tano tātou i haere i ʻō. ʻAore hoʻi Ietu haere i roto ia rātou. Te tahi mau manaʻo terā. Māuruuru, ā. Te tahi Isidore, i roto i te nuʻuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻāpoʻoraʻa i Ierutarema, e tē taʻa ra ia tātou e te otiraʻa i te ʻohipa a Petero mā i Iutea, e ʻua paʻuma rātou i Ierutarema, nō te haere e fārerei i te ʻāpoʻoraʻa, mau mero, ʻāpoʻoraʻa i Ierutarema, e tē faʻahiti nei tā tātou pene parau i roto i te ʻOhipa i te pene 15, i te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2, te taeaʻe Isidore, e tē nā ʻō ra paʻi i te tahi ʻōraʻa, ʻua haere mai ra e toʻofanu mau taʻata mai Iutea mai, ʻua haʻapiʻi mai ra i te mau taeaʻe, e nā ʻō mai ra, ʻia ʻore ʻoutou ʻia peritomehia mai te peu a Mōte ra, e ʻore ʻoutou e ora, E ʻīrava 2, e mārō maite atu ra Pauro rāua ʻo Paranapa ia rātou, e ʻua haʻapaʻo atu ra rātou ia Pauro rāua ʻo Paranapa, e ʻōfanu mau taʻata nō rātou iho, e haere i Ierutarema i te mau ʻāpōsetolo ra, e te mau peretiputero ra, i taua parau ra. E aha te tahi manaʻo nō tō ʻoe i niʻa iho ā i teie fifi, Isidore, nō te mea, mai tā te Fredo i faʻahiti i rave ra, nō te taui te huru o te taʻata, ʻo tei maoro, ʻo tei ora maoro roto i te tahi faʻanahoraʻa, te tahi peu, mea fifi roa nō te haere e taui te reira faʻanahoraʻa, teie haʻapiʻiraʻa hoʻi ra ʻo tei hinaʻaro nei i te tauiraʻa, e haʻamāramaramaraʻa ia rātou, ia tātou teie mahana, e hōʻē noa rāveʻa, ʻere, e au ia tātou ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa a te Mesia, te taeaʻe Isidore. E, nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa, ā? E, māuruuru Claude. E, teie, tei niʻa iho noa ia tātou, ʻua tuatāpapa ana tātou teie parau, ā? E, ʻua riro atoʻa teie parau ei tūroriraʻa, ā? Nā reira paʻi tātou e parau. E, nō te faʻahōʻēraʻa i te ʻĒtārētia, e ʻere te mea ʻōhie, ā? Tē ʻitehia nei i ʻō nei, e, te tau paʻi ia te mau ʻāpōsetolo, tē vai ra te fifi i roto ia rātou, rātou iho. E, ʻaita terā fifi e matara ra. E, ʻua matara nei atu te fifi, tē haere mai ra te fifi. ʻUa ʻite tātou, ʻāreʻa, ʻua parau na tātou te parau. Ananahi ra te parau nō te māʻa. E, te mahana, tē parau nei tātou nō te hepetoma. E, mai te mea ra ē, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia hepetoma mai te peu a Mōte, tē nā ʻō ra, e ʻore ʻoutou e ora, ā, mea pūai terā. Mea pūai paʻi terā parau, e, mea teiaha atoʻa terā parau mai te peu, ʻaita ʻoutou e taʻahi terā, taʻahi rā, ai, ai. E, terā huru parau te taeaʻe Isidore, ʻua riro teie taʻiraʻa parau ei faʻaheporaʻa. E, e, faʻaheporaʻa, e ʻita ʻoutou e ora. E ora, e. E, ʻia taiʻo anaʻe tāua i teie hopeʻaraʻa o te ʻīrava nei te taeaʻe Isidore, mai te mea ra ē, te ora mure ʻore o te taʻata, e ʻua tiʻa rātou ra te parau, e ʻere faʻahou i te Atua ra, ʻo rātou rā te hinaʻaro ʻia nā reira, nā ʻō, nā ʻō, e riro, e ora ai. E peu atoʻa ia e ravehia nei i teie mahana, e te taeaʻe Isidore. E, mai te hopeʻa tā Fredo e faʻahiti ra. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie ʻia tātara paʻi terā faʻanahoraʻa. E ʻere te mea ʻōhie ʻia faʻaʻore paʻi terā faʻanahoraʻa nō te mea, ʻua mātau na, ʻua ora na paʻi. E hia uʻi, e hia paʻi uʻi e tae mai i te tau o Ietu, e tae mai i te mau ʻāpōsetolo. ʻIa taiʻo paʻi tātou, e hia uʻi. Nō te tuma, e nehenehe e tuma mai te, e te mea, tē faʻahiti atoʻa ra, ʻanapō ra, te ʻāfata teata, te parau nō te mau pape monamona, te diabète. Tē parau ra te taʻata uiui ē, ʻaita, faʻaʻore paha terā paʻi mau inu monamona. Tē nā ʻō mai ra tātou, e ʻere te mea ʻōhie, nō te mea, e hia tau i orahia mai nei te nūnaʻa, ʻua mātau roa rātou te inu te mau pape monamona. E ʻere te mea ʻōhie nō te mahana, ananahi faʻaʻore. E ʻere mea ʻōhie. ʻUa ʻahuru atoʻa i teie, e ʻere te mea ʻōhie nō te faʻaʻore ra, te ananahi, ʻaita, faʻaʻore terā peu. E au ʻia rave i te mau taʻahiraʻa, haere marū noa, haere, tāpae roa atu i ʻō. Fātata paʻi, mea, fātata i ʻō nā atu i teie, mea rū teie manaʻo. Mea rū, tē vai ra hoʻi te mau taʻata tē ʻāmui mai, te reira paha te mea rū roa. E, tē rohi mai nei te mau parau riʻi, e faʻarirohia atu ei parau mea rū te reira. Faʻaoraraʻa taʻata. Te parau rū, te parau mea rū roa, te faʻaʻiteraʻa ia te parau nā te Atua. Te reira te parau mea rū. E, tā tātou rā, tō tāpaʻo ra, nō te faʻahōʻēraʻa, niʻa iho e tumu parau, e ʻere mea ʻōhie. E ʻere mea ʻōhie. Te mea ia manaʻo. Teie nei, te Alfredo. E aha paʻi te uiraʻa e piti o te faʻatupu i te fifi rahi i roto i te ʻĒtārētia mātāmua. Teie nei, i roto i teie manaʻo tō rātou, tē nā ʻō ra paʻi nā rātou te reo farāni exiger, ʻere? Faʻahepo. Faʻahepo. ʻEre? Teie nei, e au teie huru hiʻoraʻa, mea fifi atoʻa, teie nei, nō te taui terā, e E nā roto ia i teie haʻapiʻiraʻa, i muri mai, e ʻite tātou, e māramarama ai tātou, e hara rā tātou hia e riʻi te pāhonoraʻa nō niʻa iho i te tauiraʻa i teie hōhoʻa feruriraʻa. E tē nā ʻō ra i te Taratia te pene 2, te ʻīrava 11 tae atu i te ʻīrava 14. Tē tāʻu e parau ē, ʻia tae mai ra Petero i Anetiohia, pātoʻi hua atu ra vau iāna i mua i tāna aro, nō te mea e hapa mau tāna. ʻĪrava 12, i te ʻoreraʻa hoʻi i te taeraʻa mai o Fanu, puʻe taʻata nō ʻō ia Iatopo ra, e tē ʻāmui ra ʻoia i te ʻētene atoʻa i te ʻamuraʻa i te māʻa, e tē nā ʻō ra i muri mai, ʻia tae mai ra rātou ra, ʻōunu atu ra ʻoia, faʻataʻa ʻē atu ra, mataʻu aʻera i tō te peritome. 13, e ʻāmui atoʻa atu ra taua mau ʻāti Iuta atoʻa ra iāna i te haʻavare atoʻaraʻa, e riro atoʻa atu ra hoʻi ʻo Paranapa i taua haʻavare nā rātou ra. ʻĪrava 14, ʻite aʻera rā vau i tō rātou haereʻa tiʻa ʻore, e te au ʻore i te parau mau o te ʻevaneria nei ra, e ʻua parau atu ra vau iā Petero i mua iā rātou atoʻa ra, tē haʻapaʻo na ʻoe i te ʻāti Iuta na, i tā te ʻētene ra, e ʻaore i tā te ʻāti Iuta, e aha hoʻi ʻoe i mārō atu ai i te ʻētene, e faʻaʻāti Iuta? ʻEre, e aha te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i teie fifi o tē fārereihia nei e Pauro, nō te mea, tē faʻaʻite nei i tā tātou pene parau ē, tē faʻaʻite nei Pauro i tōna tae faʻahouraʻa i Ierutarema, e te mea i haere ai ra. ʻEre, tē taʻa ra ia tāua i roto i teie ʻohipa o te tupu, ʻua fārerei atoʻa ʻo Pauro rāua Paranapa i te fifi. Te manaʻo tō ʻoe. ʻOia, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i teie fifi. I te vera te tahi atu mau taʻata mai Ierutarema mai nō te haere i roto i teie tuhaʻa, te ʻĒtārētia i Taratia. I Taratia i te vai nei ʻo Pauro rāua ʻo Paranapa. E te mau parau i tae mai, mai roto ia rātou, nō niʻa hoʻi i terā hiʻoraʻa mātāmua, hiʻo tātou i te parau nō Petero. Nō te mea ʻo Petero, i roto i tōna hōʻē taime, ʻua ʻāmui ʻoia e teie mau taʻata Teretitiano ʻētene. E ʻua tāmaʻa ʻoia e teie mau taʻata. Nō te mea i roto i te parau te ʻāti Iuta, i teie nei te mau ʻāti Iuta, ʻia ʻāmui i teie mau taʻata i roto i tā rātou faʻanahoraʻa tāmaʻa nei, i roto i te tauʻaraʻa parau. Nō te mea ʻua tae mai teie mau taʻata, ʻua ʻite rātou i te mau ʻohipa i tō te vāhi rāpeʻapeʻa, i tō Petero ʻiteraʻa i teie, e tē vai nei teie mau taʻata mai Ierutarema mai, nō te mea ʻua haere atoʻa mai rātou nō te hiʻo. E tē ʻite nei rātou ia Petero, i roto i te reira taime e te ʻāmuiraʻa te mau ʻētene. E aha tā Petero ʻohipa i rave? ʻUa faʻaātea mai ʻoia, terā te riri, terā te ʻoʻoraʻa i roto ia Pauro, ʻo te huru o te peu i ravehia e Petero. Nō te mea, i roto i te taime e ʻitehia mai ʻoia, faʻaātea atu ra ʻoia mai roto pū i teie mau taʻata Teretitiano ʻētene. ʻA, i reira ʻo Pauro, ʻaita ʻo Pauro e māuruuru. Nō te mea, e tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa e ʻāfaʻihia mai, mai Ierutarema mai, mai roto hoʻi i teie mau taʻata. ʻAita e tano ra tā rātou mau faʻanahoraʻa. ʻO te mea atoʻa ra tā Petero rāua Paranapa, Pauro, Paranapa i tiʻa mai e haʻapāpūraʻa teie mau taʻata, i teie nei e faʻahou ā, e hoʻi paʻi i roto i te reira faʻanahoraʻa, mai tei orahia mai. Nō te mea ʻua tiʻaturi rātou i roto ia Ietu Metia, ʻo Ietu Metia anaʻe, i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i tō rātou oraraʻa, nō te mea ʻua faʻaroʻo rātou, ʻo tā rātou e manaʻo, tā Pauro hoʻi e haʻamāramarama, parau te peritome, ʻaita faʻahou i te reira taime. Peritome rā i te ʻāʻau, terā ia fāriʻiraʻa rātou ia Ietu, nā roto i te faʻaroʻo. Parau mau, ʻua parauhia te parau te peritome, mea faufaʻa i roto i te oraraʻa o te ʻāti Iuta. Mai te reira taime hōʻē taʻata i faʻaroʻo, i tiʻaturi i roto i te Atua, ia Ietu, ʻaita faʻahou ā te reira parau te peritome rā i te pae ʻautino. Peritome rā i te ʻāʻau, tau i te ʻāʻau. Terā te mea faufaʻa rahi tā Pauro i hinaʻaro e parau. I teie nei terā parau ē, e faʻataʻa ʻē i roto i te parau, te ʻāti Iuta, e Teretitiano, e te mau ʻetere Teretitiano. E teie nei rāua e faʻataʻa ʻē mai roto mai te tino, nō te mea, Hōʻē tino teie, ʻo tē ʻāmui mai teie mau taʻata i roto i tā tātou ʻīrava tāmau. Nō te mea, ʻua arataʻihia e te Vārua, ʻo vai te Vārua, taua Vārua hōʻē ra, tā tātou i parau ra ananahi ra, arataʻihia e te Vārua, e tā te Vārua, faʻatupu te reira i te hōʻē, terā nūnaʻa, terā nūnaʻa, noa atu ā nō rāpae mai i roto i te parau te oraraʻa o te nūnaʻa o te ʻĀti Iuta, hōʻē rā i roto i teie tino. ʻO te mea tō tāua Pauro, ʻō i teie ʻohipa, i ʻite ra ʻōna ā, i te tano. Nō te mea e parau tātou i te mau taʻata i teie mahana parau, e te huru hōʻē terā huru. Taʻata paʻi mai terā, e tupu hoʻi te riri. Nō te mea, ʻaita e tano ra i roto i te faʻanahoraʻa. E hau atu ā nō te ʻevaneria, ʻaita te ʻevaneria i haʻamāramarama maitaʻihia. E haʻamāramarama maitaʻi te mau ʻĀti Iuta hoʻi o tē riro mai i te Teretitiano. Te parau nō te faʻaroʻoraʻa i roto ia Ietu Metia. ʻAita e parau mea faufaʻa ʻore te parau o te peritome. Mea ʻaita faʻahou ā tōna. E faʻaara, nehenehe paʻi parau tātou i te reira taime nō te mea. Nō te mea rā, tei roto i te Metia, faʻaroʻo i roto i te Metia, te mea faufaʻa terā ia, peritome rā, te parau o te ʻāʻau. Parau mau, i roto i te oraraʻa o te ʻĀti Iuta, mea ʻua faufaʻa nō rātou te parau o te peritome. Nō te mea, nō ʻō mai tō rātou metua, e hōroʻa mai te Atua ia Aperahama, ā? Ia Aperahama. Faʻariro rātou ia Aperahama. Mea i ʻō nei, te ʻĪteraʻera pae ʻau vārua teie, e ʻere faʻahou terā ʻĪteraʻera tahito. ʻĪteraʻera ʻāpī ra teie, terā ia, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te auraʻa te ʻĒtārētia teie, ʻo Ietu te upoʻo o te ʻĒtārētia. E ʻere faʻahou ā nā roto i te mau peu, nā roto rā i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. Terā te ʻohipa i tupu. E ʻere atoʻa te mea ʻoia, te parau ra tō tātou taʻata, ʻoia hoʻi, tē faʻaʻite mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e te mea ʻoia, faʻatūʻatiraʻa te manaʻo. Anaʻe, hōʻē noa vārua, mea rauhuru te mau manaʻo, i roto i te faʻatiʻatiʻa e faʻaroʻo ra. Terā rā, e maoti paʻi nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ra. ʻUa tupu hoʻi te tahi taime te hōʻē ra. ʻĀfaʻiraʻa mai ia tāmarū, ʻia hōʻē paʻi te manaʻo nō te mea e tino teie nō te Metia, ʻo vai ā nūnaʻa ē, nō te mea tei roto ʻoia i taua tino ra. ʻAita e nehenehe e faʻataʻa ē. Tō te Atua hinaʻaro ʻia nehenehe teie ʻohipa, nā roto rā i te arataʻi i te Vārua Maitaʻi ʻia nehenehe e tupu te hau. I roto i teie. Nō te mea i roto atoʻa hoʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tē vai ra hoʻi te mau faʻatere, e rave ra hoʻi i niʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa. Roto i te mea o tā rātou e māramarama ra, mā te ʻore e vaiiho i te Vārua Maitaʻi, faʻatiʻatiʻa e faʻaroʻo i teie ʻohipa. ʻĀfea fifi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tē noaʻa ra i te faʻaʻāfaro. E tāmino noa, nō te mea, i teie nei e faʻaʻāfarohia, e ʻūʻana noa mai ia te fifi, nā niʻa iho noa, nā niʻa iho noa, pehe hopeʻa, e te tāvāhau e nā hea e haʻamata ana. Nā muri ānei, ʻaore nā mua roa. Māuruuru. E Isidore, i roto i tō tātou oraraʻa Teretitiano teie mahana, ʻua rau te faʻaroʻo e vai nei ia. E ʻua riro te parau nā te Atua ei mārōraʻa nā te taʻata i teie mahana, e tē hinaʻaro nei te parau nā te Atua e faʻamāramarama mai ia tātou, e ʻia ʻore paʻi teie ʻamahamaha, teie ei mārōraʻa ʻia tupu, ʻere, e tē faʻahiti nei tā tātou parau nō teie tōtau te haʻapiʻiraʻa ē, ʻia hōʻē i roto i te Metia. E ʻaita anaʻe teie upoʻo parau ʻia tāpeʻahia, ʻia haʻafaufaʻahia, faufaʻa ʻore ia i tā tātou tiʻaturiraʻa te taeaʻe Isidore. Nō reira, tē faʻahiti nei te manaʻo ē, te fifi nō te vai-hōʻē-raʻa o te ʻĒtārētia tei faʻaruruhia e te mau Teretitiano mātāmua, te vai mau ra e te rave ʻatā. E te tahi mau Teretitiano ʻĀti Iuta ʻo tē manaʻo ē, te parau nō te ora nō te feiā anaʻe i roto i te pupu taʻata fafauhia, e tītau mai te reira ʻia piritomehia, e te manaʻo, e te faʻaturori i tō rātou ora, ʻo te huru te reira o te oraraʻa nō te mau ʻĀti Iuta, parau mau. Taeaʻe Isidore, i roto i tā tātou pene 1, e te puta ʻOhipa i te pene 1 i te ʻīrava 8, te taeaʻe Isidore, i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava, e tē faʻahiti ra ʻo Ietu i teie parau nei, i niʻa iho i tāna mau pipi 12 ē, tē nā ʻō ra paʻi ē, e noaʻa ra tō ʻoutou mana i te Vārua Maitaʻi ʻia haere mai i niʻa iho ia ʻoutou, e ʻite hoʻi ʻoutou nōʻu i Ierutarema, e Iutea, Tamaria, e tae noa atu te hopeʻa o te ao. Tēnā Isidore. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou. ʻEre? E ani tātou i te Vārua Maitaʻi nō te mea ʻia Taiʻo anaʻe tātou i te puta a Ioane, i roto i te pene 14, mai te ʻīrava 16, tae atu i te ʻīrava 18, tē ani nei Ietu i tōna metua. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia hōroʻahia mai, ʻaore te tahi faʻaʻao, ʻia hōroʻahia mai i roto i te taʻata, e ʻia nehenehe tātou ʻia vaiiho nā te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia tātou. E ʻia nehenehe taua taʻo ra, taua manaʻo, nō niʻa iho te haʻapiʻiraʻa, te hōʻēraʻa i roto i te Mesia, ʻia tāmau noa i te mau taime atoʻa, e tae roa te taime e hoʻi mai ai Ietu. ʻAore, teie nei rā, i roto i te manaʻo o te mau ʻāpōsetolo i Ierutarema, ʻaore, e tae noa atu ia Petero, ia Paulo, Paranapa, tei haere mai e fārerei i te ʻāpoʻoraʻa rahi i Ierutarema, e mai te mea ra ē, tē tae mai nei, tē matara mai nei te manaʻo nō niʻa iho i te faʻaheporaʻa e au te mau ʻētene ʻia peritomehia, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 3, e tae atu i te ʻīrava 5, te taeaʻe Isidore. E arataʻihia atu ra rātou e te ʻĒtārētia i taua haereʻa ra, haere atu ra rātou nā Foinitia i Tamaria, i te faʻaʻite maitaʻi atu i tō te ʻētene fāriuraʻa, rahi roa atu ra tō te mau taeaʻe ʻoaʻoa ia rātou. ʻĪrava 4, e tae atu ra rātou i Ierutarema, ʻitehia mai ra rātou e te ʻĒtārētia, e te mau ʻāpōsetolo, e te mau perepitero, e ʻua faʻaʻite atu ra ia rātou i tā te Atua i rave ia rāua ra. ʻĪrava 5, e ʻua tiʻa mai ra e tōfanu nō te pupu Pharisea tei faʻaroʻo ra, nā ʻō mai ra, e peritome ia rātou e tiʻa ai e aʻo atu, e haʻapaʻo i te ture a Mōte ra. Tei hea te mea faufaʻa, te taeaʻe Isidore? Te ture a te Atua, ʻaore te ture a Mōte? Te rahiraʻa o te taime, te mahana, tē faʻahiti atu noa ia ʻoe e te manaʻo i rave nei, ʻua rau faʻaroʻo e vai nei, te faʻaroʻo teretetiano e vai nei te ao, e te fifi e ʻitehia nei, tē haʻafaufaʻa nei tātou te manaʻo o te taʻata. ʻEre? E ʻaita rā tātou e haʻafaufaʻa nei i te parau anaʻe a te Atua, nō te mea, ʻia tuatāpapa maitaʻi anaʻe tātou, ʻua ʻite tātou nā roto i te rāveʻa te parau a te Atua, e te mau mea atoʻa nō ʻō mai iāna ra. Te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Isidore. E, ʻoia hoʻi, māuruuru maitaʻi. E te taiʻoraʻa nā tātou nei, i te ʻīrava 3 haere roa i te ʻīrava 5, e parau mau teie, e ʻere hoʻi te peu ʻāpī nō te mau ʻĀti Iuta, te reira hoʻi, ʻite tātou nei, nā hea parau, e taʻoto atu tō hoʻi. Nō te mea, ʻia hiʻohia teie mahana, tei ʻō atoʻa tātou, tei roto atoʻa paʻi tātou i teie ʻōpope nei. E te mea rahi, tē parau nei paʻi tātou i teie mau patu, e au ʻia vāvāhihia, teie mau patu, e au ʻia tūpararihia, ʻia hiʻo nei rā ʻoe i te manaʻo e mahiti mai ra, mai roto mai i teie mau ʻīrava, e mau ʻīrava, mau parau teiaha, teie. ʻIa faʻaroʻo mai hoʻi i teie mau feiā ʻāpī e ō mai nei i roto i te ʻĒtārētia, e ʻōtohe ā rātou i muri. Nō te mea, e ʻō hoʻi terā e tuʻuhia mai nei. But tō rātou manaʻo, tei niʻa iho ia Ietu. ʻAita rātou e haere i niʻa iho i te huaʻa o te mau faʻanahonahoraʻa a tātou ʻĀti Iuta, tō rātou manaʻo tei niʻa iho ia Ietu. E ʻia faʻaroʻo hoʻi rātou i te mau parau ra, ʻai, tō e tō e roa. ʻŌtohe hoʻi i muri. Teie nei, e ʻimi i te rāveʻa nāhea i faʻahōʻē. Teie, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati, hōʻē i roto i te Mesia. Mea au roa teie parau, hōʻē i roto i te Mesia. ʻAita tōna e tāʻiriʻiriraʻa, ʻaita, e nehenehe te reira te fifi. Te fifi, tei roto noa ia te feruriraʻa o te taʻata, i roto i tōʻu ʻāʻau. Terā hoʻi te mau parau, e tāfifi hoʻi. ʻAita e parau, i roto i te parau nā te Atua, ʻaita ʻoe e tāfifi. Tē manaʻo nei ʻoe, ʻai, mea ʻāfaro ʻai mai terā, nō hea ʻua fifi. Tē manaʻo nei ʻoe terā, mea fifi, te mea ʻāfaro ia. E te mea feruriraʻa, ʻia tuatāpapa, nō te mea, ʻia tuatāpapa nā hea hōʻē parau. E ʻite atoʻa hoʻi e māramarama ʻoiʻoi noa. E haere hoʻi e maoro riʻi hoʻi e māramarama mai ē. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita paha e taiʻo pinepine nei. ʻIa hiʻo nei rā tātou i te mau ʻĀti Iuta ra, mai te mea ra ia rātou ē, tei roto i tō rātou feruriraʻa, mea nā ʻō ia. Mai tā tātou paʻi e parau nei ē, mea kāre, tei roto paʻi hōʻē ʻāfata. Te reira te manaʻo, ʻaita e nehenehe terā manaʻo e tau. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou i te manaʻo o Pauro, ʻia hōʻē ā ʻoutou ʻāʻau e tō te Mesia. Teie nei, e aha ia paʻi ia teie parau nei? Nō te mea i roto i teie parau nei, mea rahi te mau, ʻia parau tātou, parau nō te tāpati, 10. Parau tātou te ture a te Atua, 10. Ei mārōraʻa hoʻi tōna iho. ʻIa haere mai tātou i te parau nō te aroha o te Atua, ei mārōraʻa tōna iho. ʻAita e parau e tā te Atua, ʻaita ei mārōraʻa. Tei tō tātou noa rā ʻāʻau. Te fāriʻiraʻa, tei tō tātou noa ʻāʻau. Māuruuru te taeaʻe Isidore nō te manaʻo. Tē faʻahiti nei te manaʻo te taeaʻe Fredo ē, tē vai nei tā te mau ʻĀti Iuta mau peu tumu ʻetaʻeta roa nō tō rātou ʻatiraʻa atu e te mau ʻētene. E ʻua riro ʻoiʻoi mai teie mau peu tumu ei ʻōfaʻi tūruriraʻa nō teie ʻāmuiraʻa teretitiano ʻāpī roa. E ʻia haʻamata te mau ʻāpōsetolo i te fārerei i te mau ʻētene tē hinaʻaro ʻia riro mai ei mau pipi nā Ietu, nō te mea ē, te Mesia, te Faʻaora nō te pupu taʻata i fafauhia mai, tei tohuhia e te Faufaʻa Tahito. E tē nā ʻō ra ē, ʻāreʻa rā te mau ʻētene, ʻia hinaʻaro rātou i te ora. E ʻita ānei e tiʻa ia rātou ʻia haʻapaʻo atoʻa i teie mau ture i fafauhia? Mea nehenehe teie uiraʻa te taeaʻe Fredo, ē? Teie nei, i roto paʻi i te nuʻuraʻa o tā tātou pene parau, i roto i te ʻOhipa i te pene 15, e te mau taeaʻe, te mau tuahine ʻo tē faʻaroʻo mai, e haere tātou e hiʻo i roto i te ʻīrava 6, e ʻua haʻaputuputu maira te mau ʻāpōsetolo, te mau perepitero, ʻia feruri i taua tumu parau ra. ʻEre? ʻIa tuatāpapa maitaʻi anaʻe tātou, ʻua ruru mai rātou ʻia nehenehe paʻi teie parau ʻia tāuʻaparauhia, ʻia feruri maitaʻihia, ʻia nehenehe te hōʻē rāveʻa ʻia matara mai, mai roto mai i teie uiraʻa nei. Teie nei, i roto i te pene 10, e te pene 11, i tuatāpapa mai na tātou e piti mahana, nō niʻa iho i te tātararaʻa tā Petero i rave nō te haʻamāramaramaraʻa i te mau tiʻa faʻatere, te mau taeaʻe, ʻere? Nō te aha ʻoia i faʻafāriu mai ai i te mau ʻētene, nō te aha ʻoia i tāmaʻa ai i te mau ʻētene, ʻua piʻihia te parau paʻi tāua te expérience o Petero, ā? Te mea paʻi tā Petero i ora ana. ʻEre, tē faʻahiti nei te ʻīrava 7, e tae atu te ʻīrava 9, te taeaʻe Fredo ē, e rahi roa aʻera te mārō, e ʻua tiʻa aʻera Petero, e ʻua parau maira ia rātou, e te mau taeaʻe nei, ʻua ʻite ʻoutou ē ʻua haʻapaʻo te Atua i roto ia tātou nei, iāʻu i mūtaʻa iho, e ʻia ʻite te ʻētene i te ʻevaneria i tōʻu nei vaha, ʻia faʻaroʻo. ʻĪrava 8, e ʻo te Atua hoʻi tei ʻite i te ʻāʻau ra, tei faʻatiʻa mai ia ia rātou, i te hōroʻaraʻa mai i te Vārua Maitaʻi ia rātou, mai tāna i hōroʻa mai ia tātou nei. ʻĪrava 9, e ʻaore hoʻi i faʻahuru ʻē atu ia rātou, e ia tātou nei, i te haʻamaitaʻiraʻa i tō rātou ʻāʻau i te faʻaroʻo. Tē faʻarahi mai ra e Niniu tā tāua te taeaʻe Fredo. Allô? ʻIa ora na Claude. ʻIa ora na taeaʻe. ʻIa ora na Pastor, ʻia ora na Isidore. ʻIa ora na. Hōroʻa noa tō manaʻo i niʻa i te parau nō te ʻaimārōraʻa. I niʻa iho hoʻi ra te huru tō Petero tei roʻohia atu e Pauro, e tē faʻaātea mai ra paʻi ʻōna i terā mau ʻētene, tē ʻite ra atu ʻōna i terā mau ʻĀti Iuta te piriraʻa mai. E ʻere, ʻo tō ʻāʻau Pauro, e riri tō ʻāʻau. Mea ʻia hiʻo na vau te poritita ia Petero. E ʻua hinaʻaro ra ʻōna faʻaʻāti Iuta terā ʻētene. ʻAita ʻōna hinaʻaro ra faʻariro terā mau ʻētene teretitiano. Tē hinaʻaro ra rā ʻōna e faʻariro ia rātou ei ʻĀti Iuta. Nō reira te parau nō te peritome, mea faufaʻa roa. ʻO tō mau tiʻaraʻa mau peritome, e ʻere ʻĀti Iuta rā tēnā. Peritome rā, te riroraʻa ia ʻoe e taʻata nō te Atua. Nō te ora te feruri a te ʻĀti Iuta, ʻo rātou nā ia, ʻaita atu ai. E ʻere, te peritome, e taʻata ia ʻoe nō te Atua, terā rātou, e ʻere ʻoe te hōʻē nūnaʻa. E taʻata rā ʻoe nō te Atua. I roto rā te faʻanahoraʻa a te ʻĀti Iuta, ʻo rātou anaʻe ia, ʻaita atu. E mai te reira i faʻanahoraʻa a Petero, te mea ʻaita tō Petero e ʻāfaro ia Pauro, mai te peu ʻia parau Pauro ē, ʻaita tō te peritome. E māramarama atoʻa hoʻi tātou nō te aha ʻo Petero e pātoʻi atu i te reira hoʻi faʻanahoraʻa. Te mea ia Petero, ʻia Pereto mai hoʻi i te ʻā. ʻUa ʻite tātou pauroa te mau ture cérémonial noa atu ā. Ture ʻahuru noa atu ā. E ʻere nā Mōte, tātou tē parau noa nei nā Mōte. ʻAita, pauroa terā rahiraʻa ture nō roto nā mai te vaha o te Atua mai tā tātou hoʻi i te Faufaʻa Tahito. Te mau ʻohipa atoʻa tā Mōte i rave, e mau ʻohipa anaʻe nō roto mai te vaha o te Atua, te faʻaueraʻahia mai. Cérémonial noa atu ā, nā te Atua e faʻaue iāna. Nō roto nā mai te vaha o te Atua. Nō reira, ʻeiaha te haʻafaufaʻa ʻore ra tātou. ʻO rātou rā te haʻafaufaʻa ʻore, nō te mea ʻaita rātou e haʻapaʻo ra. Terā nūnaʻa Iuta hoʻi. Te reira te faufaʻa ʻore nā te ture, ʻia ʻore haʻapaʻohia. Te ture, mea faufaʻa ʻore, pēnei ā, ʻaita rātou e māramarama ra. Teie nei rā, ʻia hiʻo na terā mau tau Petero mā, tē hinaʻaro ra paʻi ʻo Petero e faʻa-Iuta. Mau nūnaʻa ʻĒtene. Tē vai ra hōʻē parau, hōʻē parau tā Pauro, mai te peu paʻi ʻāmui ʻoe iā ʻoe i roto hōʻē nūnaʻa Hereni. Faʻahou Hereni atoʻa ʻoe iā ʻoe. Ā? Mai te reira, ʻo Pauro, so terā parau, e nā reira paʻi tāna. ʻIa haere ʻōna i roto terā nūnaʻa, e faʻahou atoʻa ʻōna iāna mai terā nūnaʻa atoʻa. Mea, i roto i te mau parau tā Iuta, hinaʻaro rātou ē, ʻia faʻahiti na, ʻia rave na hōʻē haʻamoriraʻa, mea nā roto tō rātou reo. Mea nā roto tō rātou reo, e ʻere nā roto te reo ʻĒtene. E tē vai te mau haʻapaʻoraʻa, tē faʻaʻohipa nei rātou terā mau reo tahito roa. ʻO te reira e papa haʻamoriraʻa nā rātou, e ʻere te reo nō rātou iho. E tā ra, tā Petero, tā Pauro hinaʻaro, hinaʻaro Pauro. ʻIa tomo tātou i terā nūnaʻa, ʻia haʻamori terā nūnaʻa i te Atua, nā roto tōna huru, tōna reo, tāna peu. ʻIa haʻamori te Atua, nā reira. Teie nei rā faʻanahoraʻa a Iuta, e teie. E haere mai nā niʻa i tā rātou. E terā tā tātou i ʻite ra, tē ʻaimārō noa ra tātou, tae roa mai te mahana, tae noa atu terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia, terā hoʻi tā Isidore parau ra. E mea rave rahi atu mau parau tātou e quereler noa paʻi tātou, ʻia au paʻi te parau a Papa. Quereler noa paʻi tātou. I reira noa tātou haʻamāuʻa i tō tātou taime, mea faufaʻa roa aʻera terā tā tātou haʻapae ra i te. E tāpae te manaʻo ʻorometua mā, māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru te taeaʻe nei. Tā Fredo. ʻOia, parau mau roa i roto hoʻi, tano hoʻi te mau manaʻo te taeaʻe faʻaʻite mai ra. Nō te mea i roto hoʻi i te oraraʻa te reira mahana, nō te mea e ʻere pauroa te mau ʻāti Iuta o tē faʻatupu nei te ʻāmaʻama, e te parau ra te tahi te mau Pharisea, tē riro mai e Teretitiano ʻo rātou te tumu, nō niʻa i te tumu parau mai te peu ē, ʻia ō mai te mau taʻata ʻĒtene i roto i te oraraʻa te ʻĒtārētia, tā rātou tiʻaturi ra, mai te peu fāriʻi ia Ietu, e au rātou i haere i roto i te fāriʻi atoʻa ra i terā mau ture, ʻoia hoʻi ʻo te peritome. Parau mau ʻo te peritome, ʻo te mea te reira tā te Atua e hōroʻa ia Aperahama, e 400 matahiti nā mua te parau o te ture e tae mai ai ia Mōte. E ʻua ō atoʻa ra te reira parau te peritome i roto i te mau pāpaʻiraʻa o tā Mōte i faʻahiti i roto i te mau ʻāti i tāna i pāpaʻi. ʻIa hiʻo tātou i te reira mau parau i roto hoʻi i te Tenete 17. Teie rā, ʻo te mea rā tā Pauro i māramarama i roto paʻi i te hinaʻaro paʻi o teie mau taʻata o tāna e manaʻo ra. ʻO te parau hoʻi nō te peritome, ʻia riro atoʻa te parau o te peritome, te tahi te reira o te rāveʻa, e roaʻa i te parau o te ora. Terā rā, mai te peu ē, te reira e te manaʻo, i roto i te hitiraʻa te manaʻo o te mau ʻāti Iuta, terā mau Pharisea, te auraʻa, pauroa teie mau ture, tā Mōte i pāpaʻi, e faʻatupu te reira i te parau nō te ora. E parau ra Pauro ē mea hape roa te reira manaʻo. E hape roa te reira manaʻo, nō te mea mai te hea tā te taeaʻe parau, nō te mea e nūnaʻa ʻĒtene tē vai ra tāna mau peu. Tō rātou tiʻaturiraʻa, tiʻaturi rātou i te Mesia. I terā rā e nehenehe e haere mai e faʻahepo i te reira mau taʻata, i auraro i teie ture tā te ʻāti Iuta. Teie parau nō te peritome. Parau mau hōroʻahia e Mōte, mea maitaʻi te parau nō te peritome. Mea ʻeiaha rā e parau ē, mea nā roto i te peritome tātou e faʻaorahia ai, nō te mea haere tātou i roto i terā ture. E ʻere ia mai te reira, nō reira ʻo Pauro e ʻōpani ia ʻetaʻeta i terā manaʻo i ʻāfaʻihia mai ai. ʻO tā Petero atoʻa ra i tiʻa mai, nō te mea i roto i te reira paraparauraʻa rātou, haʻaputuputu rātou, e vai ra te mau ʻaimārōraʻa i roto. Tiʻa mai nei ʻo Petero i niʻa, haʻamāramarama i te ʻohipa i tupu i roto i te taime o te Vārua e haere mai e paraparau ra, nō niʻa i te taʻata, Korenerio. ʻO tāna atoʻa i haʻamāramarama, ʻo tā te Vārua Maitaʻi atoʻa teie e piʻiraʻa iāna, ʻia haere fārerei i te taʻata, ʻia ʻāfaʻi i te tahi parau, haʻapāpūraʻa ē, e taʻata pāpū hoʻi, tamaʻitihia ʻoe, e te Atua, nō te mea ʻua ʻitehia e taʻata maitaʻi teie, e oraraʻa i roto i te pure, te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. E haʻapāpūraʻa ia rātou, teie hoʻi mau taʻata ʻĀti Iuta, nō te mea, te Atua, ʻite ʻōna e māʻiti i te huru o te taʻata. E taʻata ʻo mai tā rātou e parau ra, e mau taʻata ʻētene viʻiviʻi i mua i te Atua, e taʻata mā te reira i mua i te Atua, nō te mea nō te Atua terā hinaʻaro. ʻIte nehenehe nā te hōʻē taʻata e parau i te tahi o te taʻata, ʻite nehenehe tā ʻoe e haere i roto i terā pātireia. E mai te peu faʻaoti mai te Atua e ō ʻōna i roto i te pātireia, ʻaita ʻoe i ō. Nāhea ʻoe i mua i te reira parau, tā ʻoe e faʻaoti ra e parau. Mai te reira atoʻa i roto i te haʻamāramarama a Petero nō rātou, nō te mea i mua i te Atua, ʻite nehenehe e parau te hōʻē mea mea viʻiviʻi, e parau tātou ē, e parau paʻi mea hōʻē mea mea mā, e parau tātou mea viʻiviʻi. ʻO te mea ʻua mā ʻōna i mua i te Atua, ʻua fāriʻi ʻoia i tōna oraraʻa. ʻA hiʻo tātou i te ʻohipa i te tiʻa mai a Konenerio. ʻUa ʻohipa mai te Vārua Maitaʻi i te oraraʻa, ʻua papetitohia ʻoia i te parau o te Vārua Maitaʻi. Nā roto i tōna hiʻoraʻa maitaʻi, tōna faʻaroʻo. Vārua Maitaʻi tē tono nei ia Petero haere fārerei. Tē taʻa ra ia tātou te Vārua Maitaʻi. Nāhea paʻi hōʻē ʻĀti Iuta Pharisea e rave mai te reira, tuʻu faʻahou mai teie patu i mua i teie mau taʻata o te hiaʻai ra, e tomo mai i roto i te ʻĒtārētia. Mai te reira atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻIte nehenehe tā tātou, te tahi taime, e hōroʻa tō tātou manaʻo, i te peu nā te Atua i piʻi te reira taʻata e haere mai i roto i te oraraʻa e te Metia. Te tahi manaʻo terā i roto i te, nō te mea, e fifi rahi teie. Terā rā e haʻamāuruuru ra i te Atua nō te mea, ʻia hiʻo tātou e te parau ra hoʻi te mau faʻaʻiteraʻa, ʻaita tātou e ora nā roto i tā tātou mau ʻohipa. Mea maitaʻi te ʻohipa. Faʻaorahia tātou nā roto i te aroha o te Atua, e tō tātou faʻaroʻo. Terā ia tā Pauro e parau ra hoʻi i roto i te ʻEfetia pene 2 ʻīrava 8. ʻIa aroha mai nā roto i te aroha o te Atua, i faʻaorahia e tātou. I hai faʻaroʻo atoʻa ai tātou i roto i te reira faʻaoraraʻa ātea. Nō te mea ʻo te Atua tē aroha mai nā mua. ʻO te Atua tē aroha nā mua i teie mau taʻata ʻētene. Mai tāna i aroha mai ia rātou iho, te mau ʻĀti Iuta, ʻua aroha atoʻa ra te Atua i teie mau taʻata ʻētene. ʻIa ara faʻahou nā roto i teie mau ture, e tuʻuhia mai nei e haʻapiʻipiʻi faʻahou i te oraraʻa. E ʻere te mea ʻōhie nō te ʻētene, e hoʻi ia rātou, e perito mai ia rātou i roto i te, e au te auraʻa, e au rātou e riro mai ei ʻĀti Iuta. Teie mahana, e te hinaʻaro nei te tahi o te mau taʻata e riro mai ei taʻata ʻAtevenite, e ō atu ai ʻoe i roto i te pātireia, e ʻere mai te reira. E ʻere mai te reira. Te auraʻa, e ō ʻoe ʻAtevenite nā mua e ō ʻoe. Mai terā e te hōhoʻa e peu, e ravehia ra e te mau ʻĀti Iuta i terā ra. ʻIa ara te taʻatoʻa te ʻĀti Iuta, te reira mau Pharisea, tō rātou mau feruriraʻa ē, ʻua mātau rātou i roto i terā faʻanahoraʻa. Mea fifi roa i te mau manaʻo terā. Māuruuru, māuruuru, ē? E Isidore, i roto i te mārōraʻa, i te mau tātararaʻa i niuhia i niʻa i te pāpaʻiraʻa o te Faufaʻa Tahito nō te perito mai e te arataʻi atu i te mau ʻētene, i haere mai ra te mau ʻāpōsetolo, te mau perepitero, te mau tiʻa nō ʻAnetiohia, nō te ʻāparau mai te mea ra ē, ʻua mārō te tāuʻaraʻa parau, e ʻaita e tātararaʻa. I roto i te ʻīrava 10, Isidore, tē faʻahiti nei te parau nō te haʻapeʻapeʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e teie nei, e aha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa atu ai i te Atua i te tuʻuraʻa i te toto i niʻa i te ʻāʻī o te mau pipi, e ʻaore i maraʻa i tō rātou hui tupuna ra, e ia tātou atoʻa nei hoʻi. Taeaʻe Isidore, i roto i teie uiraʻa, i roto i te reo farāni, tē faʻahiti i roto i te reo Tahiti te haʻapeʻapeʻa. I roto i te reo farāni, tē faʻahiti ra, pourquoi tentez-vous Dieu ? Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Isidore, i mua i teie uiraʻa? ʻOia. ʻIa tae ana hoʻi te taime, e faʻahoʻi pauroa paʻi teie mau uiraʻa. E faʻahoʻi i te Atua. Mai te mea ra paʻi ē, nā rātou hoʻi e tuʻu, nā rātou atoʻa hoʻi e tātara mai. ʻIa hiʻohia rā, ʻia au teie mau manaʻo tā ʻoe e taiʻo mai nei. Teie mau toto, ʻaita paʻi i maraʻa ia rātou te amo, ʻaita atoʻa i maraʻa mai i te mau metua. Teie rātou e huri nei, i hiʻo i te pae. ʻAmu paʻi, ʻamu, mai te peu ē, tē manaʻo ra ʻoutou ē, mea ʻāfaro, ʻamu ia. E huri atu nei iho ia mea mā, te reira riʻi atoʻa paʻi te mea. Terā mau tuto i te maraʻa, huri atoʻa atu nei iho ia mea mā. E riro nā ʻō nei noa atu ia tātou i te mātaʻitaʻi. E ʻere mai te reira. E hiʻohia ra te manaʻo i roto paʻi i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 11, ʻia ʻite rā tātou ē, e ora tātou i te aroha o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, mai tā rātou atoʻa. Terā te parau maitaʻi. E ʻere nā roto te mau faʻanahonahoraʻa, ʻia ʻāpī ia tātou, ʻaore rā ʻua faufaʻahia tātou. Mai te iho ā tā tātou e paraparau nei. Nā te aroha rā o te Atua. ʻAita paʻi te aroha o te Atua i tuʻuhia i mua. ʻUa tuʻuhia rā te ʻohipa. I mua roa. Ani i tuʻuhia te aroha o te Atua i mua. E matara atoʻa ia terā, ʻaita rā, nā mua ia atu te ʻohipa. Nā muri mai, ʻaita. ʻUa huri paʻi, ʻo? ʻUa huri, ʻua tōmiʻi te tuʻuhia mai i raro, roe i te ʻāvae tuʻu i niʻa. E tatari paʻi mai te reira, ʻaita rā i tuʻuhia atu te aroha nā mua o te Atua. ʻAita paʻi tātarahia te fifi, ʻere tē tuʻu faʻahou ia atu nei te tuto i niʻa iho ia rātou nō te faʻateiaha ia rātou. Te taeaʻe Fredo, i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro i te Taratia i te pene 5 i te ʻīrava 1, nō niʻa iho teie manaʻo, nō niʻa iho i te faʻateiharaʻa, te tuʻu faʻahouraʻa i te tuto, tē faʻahiti nei ʻo Pauro i teie manaʻo ē, i roto i te ʻīrava 1, Taratia, pene 5, ʻīrava 1, e tēnā na, e tāpeʻa tāmau maitaʻi nei te tiʻamā tā te Metia i faʻatiʻamā mai ia tātou nei, e ʻeiaha ʻia mau faʻahou i te tuto tāvini ra. Mea raʻa maitaʻi teie manaʻo tō Pauro, te taeaʻe Fredo. ʻOia, pāpū maitaʻi hoʻi, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te reira mahana, e maoti rā i roto hoʻi i te oraraʻa o tā te ʻĀti Iuta, teie mau Pharisea i te faʻateimaha, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te faʻanahoraʻa atoʻa paʻi tā te oraraʻa a te ʻĀti Iuta e faʻatiʻamā, e mea faʻarahi mai te parau nō te teimaharaʻa paʻi o te ture. ʻIa nehenehe te mau taʻata ʻĀti Iuta ʻia amo i te reira, nō te mea, mai tā te ʻīrava 1 tā tātou e parau ra i ʻārauaʻe, ʻaita e nehenehe e faʻateimaha, nō te mea ʻaita hoʻi i maraʻa e tō rātou mau metua i te amo i te reira ture. ʻĀreʻa rā, i te parau ra hoʻi te ʻīrava 14, mea nā roto i te aroha o tō tātou Fatu Ietu Metia, te auraʻa, i roto i te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai i roto i te Taratia, tē nā ʻō ra te parau nō te faʻatiʻamāraʻa ia tātou, te auraʻa i te fāriʻiraʻa o tātou i te Metia. E tiʻamā ia tātou i mua atoʻa i teie mau ture tā te ʻĀti Iuta i faʻateimaha. Nō te mea ʻua faʻaorahia rā tātou nā roto i te faʻaroʻo i roto i te Metia. E ʻere rā, mea nā roto i teie mau ture. Mai te peu e te parau tātou e faʻateimaha, e parau paʻi, e manaʻo te ʻĀti Iuta i te parau ra i nei teie mea, te tāpaʻo mai i te tiʻamā tā te Metia i faʻatiʻamā ia tātou nei, ʻeiaha rā faʻahou ā i te tuto tāvini. Nō reira, i terā manaʻo atoʻa tā te parau a te Atua e parau ra hoʻi i roto i te Mataio pene 21, ʻīrava 28. Nō te mea, e faʻatiʻamāhia tātou, māmā te reira tuto, te parau ra paʻi i te ʻīrava ē, haere mai ʻoutou iāʻu nei, ʻo ʻoutou tei faʻateimaha te hōpoi, nāʻu ʻoutou e faʻaora, te auraʻa, haʻamāmā faʻahou te Atua. ʻEiaha rā i niʻa i teie mau tuto, teie mau tuto. Tuto i tuʻuhia mai e te ʻĀti Iuta faʻateimaha, e auraʻa i roto i te, nō te mea, te Metia tātou e faʻatiʻamā, taua tiʻamāraʻa nō te Metia, nō te mea, te Metia rā te amo i te reira hōpoiʻa. ʻEiaha faʻahou ē, e tuʻu faʻahou mai te reira tuto i niʻa, ʻia vaiiho rā nā te Metia, nō te mea, nō te taʻata ʻētene, nō te amo i teie tuto, i te maraʻa. Mea teiaha nō rātou, nō te mea rā ʻua fāriʻi rātou ia Ietu Metia, e ʻua faʻatiʻamāhia rātou i roto i teie mau faʻanahoraʻa, nō te mea ʻo te Metia te amo tā rātou mau tuto. Nō reira Ietu i parau ē, ʻo te ʻāporomo e te ora. ʻOia. ʻEre, nā roto anaʻe iāna e nehenehe tātou e fānaʻo te ora mure ʻore. Nō reira te taeaʻe Isidore. I roto i te ʻīrava 11 e te ʻīrava 12 i te pene 15 te puta ʻOhipa. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua ʻite rā tātou ē, e ora tātou i te aroha o tō tātou Fatu ra ia Ietu Metia, mai ia rātou atoʻa. ʻEre, tē nā ʻō ra te ʻīrava 12 ē, ʻua māmū ihora taua feiā rahi atoʻa ra, e ʻua faʻaroʻo mai ra ia Paranapa rāua ʻo Pauro, i te faʻaʻiteraʻa atu i te mau tāpaʻo, e te mau temeio tā te Atua i rave ia rāua i ʻō te ʻētene ra. ʻEre? Te taʻa ra tāua i ʻō nei ē, i roto ā i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻere, ʻua nehenehe te ʻohipa o tei ravehia teie nau ʻaito e piti nei, i mua i te mau ʻētene, i roto i te ʻētene, ei haʻamāramaramaraʻa i teie mau mero i roto i te ʻāpoʻoraʻa nō Ierutarema. Te manaʻo tō ʻoe. E Ida. E ui paʻi tātou e, teie mahana. ʻO vai paʻi te mau Pauro, teie mahana. ʻO vai paʻi te mau Paranapa i teie mahana. E nehenehe e faʻahau, ʻia faʻahōʻē. E, mai te mea ra i ʻō nei ē, te tūraʻihia atu te iʻoa o te Mesia i mua roa, faʻaea. ʻAita te taʻata hinaʻaro faʻahou i paraparau. ʻAita i tuʻuhia te ʻohipa i mua, ʻua tuʻuhia mai rā te iʻoa o te Mesia i mua. Nā vai? Nā teie nā ʻaito e piti. E, nō te mea, tō rāua hinaʻaro, maori rā, ʻia tupu te hau. ʻIa tupu paʻi te hōʻēraʻa. Nō te mea teie mau paraparau haere mai nei, e mau parau faʻaʻamahamaha te reira. E, tē tupu nei te reira mau paraparau, e ʻere paha te parau nō te peritome, mea rahi atu ā te mau paraparau nō te faʻaʻamahamaharaʻa te pupu taʻata o te Atua. E, mea rahi te mau paraparau. E ʻere terā anaʻe. E, nehenehe te reira mau paraparau, faʻaʻamahamaha, te tahi ʻutuāfare ānei, te tahi ʻētāretia ānei, te mea tā tātou i ʻite, e haere atu ra i ʻō mai, haere roa atu i ʻō. Teie nei, e te taeaʻe Ida, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, tei hea paʻi tō tātou faʻaroʻo i te vairaʻa. ʻEre? ʻIa au paʻi te faʻahitiraʻa manaʻo i roto i te pene parau nei, i roto i te ʻīrava 10 o tei faʻahiti, nō te aha paʻi ʻoutou e haʻapeʻapeʻa e te Atua. ʻEre? Nō te aha ʻoutou e tāmata e te Atua. ʻEre? Tei hea paʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i taua taime ra. E nehenehe atoʻa tātou, e nehenehe e riro i roto i te mau faʻahemaraʻa o te mau parau, o te mau manaʻo o te taʻata, ʻere? Nā roto anaʻe rā i te arataʻiraʻa a te parau nā te Atua, e reira tātou e māramarama ai. Te reira hoʻi, ā? Te reira hoʻi, nō te mea, tītauhia te tahi taʻata faʻatere ānei, amo ānei te tahi mau tiʻaraʻa, ʻia ʻāfaʻi mai te tahi parau, ʻia vai te hōʻēraʻa. Tē vai ra terā manaʻo tō ʻoe, tei hea paʻi ia tō tātou faʻaroʻo. Tei hea paʻi. Teie nei, mai te peu ē, e vaiiho noa tātou ē, nā vera mā noa e faʻahoro, e ʻita e ʻāhoro. Nō reira, Pauro i tiʻa mai i niʻa. Nō reira, Paranapa i tiʻa mai i niʻa. Feiā faʻatere terā. Mai te peu, ʻaita e feiā faʻatere e tiʻa mai, e tiʻa mai e te parau mero, e tuʻu mai hoʻi ia rātou i tā rātou manaʻo hinaʻaro e tuʻu mai, ʻaita hoʻi e ʻāhoro. Mai te peu rā, e tiʻa mai te tahi mau feiā faʻatere. Nō te tuʻu mai te hau, e te tuʻu mai te faʻahōʻēraʻa, e marū ia. Tā tātou ia i ʻite ra i ʻō nei. ʻAita e tō Pauro rāua Paranapa i tiʻa mai i niʻa. ʻAita e hau. E haere noa atu ā ʻōna i mua, e ʻūʻana noa atu ā, noa atu ē, ʻaita tō ʻoe faʻaroʻo, tei tō ʻoe faʻaroʻo. ʻAita te taʻata e faʻaroʻo ia mea. E au hoʻi te mau feiā faʻatere, e tiʻa mai i niʻa, ʻāraʻi mai tō rātou mau tiʻaraʻa. Nei, i roto i te tāuʻaraʻa parau, o te, e au hoʻi, ʻia tupu na te fifi, e au te tāuʻaraʻa parau ʻia ravehia. ʻEre? E reira e roaʻa mai ai te māramarama, ʻere? E te hōʻē rāveʻa, ʻia nehenehe te hau ʻia roaʻa mai. E te ʻohipa ïa o te tupu, i roto i te ʻīrava 13, te taeaʻe Fredo, tae atu i te ʻīrava 18, ʻo vai tei tiʻa mai, ʻoia hoʻi te faʻatere ïa o teie ʻāpoʻoraʻa. ʻEre? I Ierutarema, ʻoia hoʻi ʻo Iakobo. E tē nā ʻō ra paʻi, ʻia faʻaoti aʻera tā rāua paraparauraʻa, ʻoia hoʻi tā Pauro rāua Paranapa, ʻua parau atu ra Iakobo, nā ʻō atu ra ē, e te mau taeaʻe, ʻa faʻaroʻo mai nei iāʻu, ʻīrava 14, tē parau mai nei Timeona ē, ʻua hiʻo aroha mai te Atua i te ʻētene i mūtaʻa iho ra, e rave i te hōʻē pae taʻata i roto ia rātou ra nō tōna ra iʻoa, 15, e tē au nei hoʻi te parau a te mau perofeta ra i te reira, ʻoia hoʻi tē pāpaʻihia ra ē, i muri aʻe ra e hoʻi atu vau, e patu faʻahou i te ʻētene o Tāvita i maʻiri i raro ra, e te huʻahuʻa o taua ʻētene ra, e patu faʻahouhia ïa e au e tiʻa atu i niʻa. E ʻia ʻimi te toeʻa o te taʻata i te Fatu e te mau ʻētene atoʻa i maʻirihia i taʻu ra iʻoa, e tē nā reira mai ra te Fatu tei faʻatupu i teie atoʻa nei mau parau, ʻīrava 18, ʻUa ʻite te Atua ē, tāna atoʻa ra mau ʻohipa mai te mātāmua mai ā. Mea rā maitaʻi, ʻua haere roa te feruriraʻa o Iakobo, i muri roa i roto i te Faufaʻa Tahito. E aha te mea tāna i rave mai? ʻUa rave mai ʻoia i te pāpaʻiraʻa ʻĀmosa. Ananahi e tātou e paraparau atu ai nō niʻa iho i te faʻahitiraʻa ʻĀmosa. Nō niʻa iho te parau o te faʻahitihia e Iakobo. E aha te manaʻo tō ʻoe nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i te taeaʻe Fredo, nō te mea, ʻua riro te reira ei faufaʻa rahi nō tātou. ʻOia, te taʻa ra ia tātou, te faʻanahoraʻa paʻi i roto i teie tauʻaraʻa parau, e au e hōʻē haʻapāpūraʻa. E tei hea e horo ai nō te ʻimi i te reira haʻapāpūraʻa, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te manaʻo, e hoʻi hoʻi i roto i te parau nā te Atua. ʻO tā teie, tā Iakobo atoʻa ra e faʻahoʻi faʻahou ia rātou, nō te mea i roto i te mau manaʻo tāna e faʻaroʻo ra, mai roto mai ia Paranapa rāua hoʻi Pauro, e tae noa atu atoʻa ia Petero, haʻatiʻaraʻa mai niʻa haʻapāpū faʻahou ra i te parau nō teie māʻitiraʻa tā te Atua i teie mau taʻata ʻētene. Tē riro mai i roto, fāriʻi-atoʻa-hia rātou i roto i te oraraʻa o te tino o te ʻĒtārētia. Teie nei, ʻia hiʻo tātou i te reira parau ē, e faʻaau paʻi tātou i teie mahana, e rave tātou i te paʻari taʻata nō te faʻatītīʻaifaro i te ʻohipa, ʻeita te ʻohipa e nuʻu i mua. E haere mai hoʻi tō te tahi mana, tō te tahi manaʻo, e pae hopeʻa, ʻaita te ʻohipa e ʻāfaro ai. E te vāhi faʻahiahia ra tāʻu e ʻite ra i ʻō nei, nō te mea ʻua ʻite tātou te Vārua Maitaʻi e arataʻi ra. E faʻahoʻi hoʻi te parau nō te haʻamāuruururaʻa, ʻia māuruuru te ʻāʻau, te rahiraʻa o te taʻata, e hoʻi hoʻi i roto i te parau nā te Atua. ʻO tā tātou i ʻite mai ra. Te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻOia, ʻo tā tātou i ʻite, nō te mea ʻua faʻaroʻo maitaʻi, nō te mea ʻo Iakobo, e taʻata arataʻi teie nō te ʻĒtārētia i Ierutarema. E te faʻaotiraʻa hopeʻa roa, e hōroʻahia hoʻi te parau i roto iāna. E i roto iāna, e tē ʻitehia ra te paʻari. I teie nei, nehenehe hōʻē taʻata ē, ʻaita e paʻari i roto iāna e tiʻa mai nō te faʻaʻāfaro ē, e te parau i haʻanaʻe mai, ʻaita e tano, ʻaita e faʻahauraʻa i te ʻāʻau, e rahi faʻahou atu atu fifi. Te vāhi tāʻu e ʻite ra i ʻō nei, ʻua tiʻa mai te taʻata faʻatere i te ʻĒtārētia, nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻōna i te mau reo atoʻa, te mau parau i tae mai. Te mau ʻohipa atoʻa tei tupu. Faʻahoʻi atu ra ʻoia i te manaʻo ē, ʻua tano hoʻi teie parau. Nō te mea teie parau, ʻua faʻahiti na te mau perofeta, terā e parau ra ē, faʻahitihia na i roto i te mau parau tohu, i roto i te mau perofeta i tahito ra. ʻO te reira atoʻa, nō te faʻatītīʻaifaro, ʻia ʻore paʻi te manaʻo o te mau ʻāti Iuta, e parau tātou e te mau ʻāti Iuta Pharisea, ʻo tei riro mai Teretitiano, ʻia faʻaea noa rātou i niʻa i terā feruriraʻa ē, tei niʻa hoʻi te peritome, e faʻaorahia ia tātou. Faʻahoʻi pauroa te reira mai i roto hoʻi i te parau nā te Atua. Mea au hoʻi nō te mea, ʻia pāhono anaʻe tātou i te mau taʻata e rāpae i te parau nā te Atua, ʻeiaha tātou e hōroʻa i tō tātou manaʻo taʻata. ʻIte terā taʻata i ʻō mai e māramarama, e ʻumeʻume, e mārō atu, e tatamaʻi atu ai ʻo tāua i roto i te paraparau mai te peu ē, ʻaita tāua e vaiiho nā te parau nā te Atua e arataʻi i te mau mea atoʻa. Terā ia te ʻohipa tā te Vārua, hōroʻa mai nei te paʻari i roto i te taʻata ia Iakobo, faʻahoʻi faʻahou atu ra i roto i te parau faufaʻa tā tātou, hei tuatāpapa ananahi. Taʻa ra ia tātou i te faʻanahoraʻa nā te Atua, te faʻanahoraʻa, e marū te ʻāʻau atoʻa, e faʻahoʻi faʻahou mai te hau, e te hōʻēraʻa i roto i te fānaʻo. Mai te peu e manaʻo taʻata i teie mahana, manaʻo e feruriraʻa, ʻeiaha tātou i roto i tā tātou rū ʻĒtārētia e tuʻu mai te manaʻo taʻata. Tē vai ra te faʻaotiraʻa a te tōmite, tē vai ra te faʻaotiraʻa a te ʻĒtārētia. E ʻere rā e manaʻo nā te tōmite e faʻaoti i te mau mea atoʻa, e ʻumeʻume te ʻĒtārētia. Faʻahoʻi hoʻi te faʻaotiraʻa hopeʻa, i roto i te mau mera o te ʻĒtārētia, paraparau i te manaʻo. E turu, maoti, haere i mua. Māuruuru te taeaʻe Fredo nō niʻa iho i te manaʻo pūʻohu. Te taeaʻe Isidore, te tahi manaʻo poto tō ʻoe nō te pūʻohu roa raʻa i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, e hoʻi mai tāua i roto i te ʻīrava 11 o te pene 15, mea roa nā te ʻīrava te taeaʻe Isidore. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua ʻite rā tātou ē, e ora tātou i te aroha o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, mai ia rātou atoʻa ra. ʻEre? Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaʻite atu ʻo Pauro, ʻo Paranapa i te Atua, i rave nā roto atu ia rāua nō te mau ʻētene, e reira ʻaraʻara iho o te mau mata, ʻaraʻara iho i te mau mata i te hōʻē parau ʻāpī, mai tā Petero i parau na ē, o te ʻīrava 11, e tē nā ʻō ra ē te mau peu tumu, e rave rahi tenetere i maʻiri ʻo tei puehu i te tūramaraʻa a te ʻevaneria. ʻEre, ʻia hoʻi na tātou i roto i te ʻevaneria, e hoʻi ia tātou mai tā Ietu i faʻahiti i te Mataio te pene 28, ʻīrava 20 ē, haʻapiʻi atu ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou, e pīhaʻi iho ia ʻoutou tae noa atu te hopeʻa o teie nei ao. Isidore, te tahi manaʻo poto. ʻAita, mai terā hoʻi e tā ʻoe haʻamāramarama mai ra, ʻaita atu e hoʻi ia māramarama hau atu, mai tā ʻoe hoʻi e tuʻu mai ra, te reira atoʻa hoʻi tōʻu manaʻo, e tuʻu i niʻa iho i te reira manaʻo tō ʻoe. E hiʻo tātou i niʻa iho i te parau nā te Atua. Nā te Atua e tauturu mai, e haʻamāramarama mai ia tātou, ā? Māuruuru te taeaʻe Isidore, nō reira te mau hoa here, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo mai te reira, mai te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia arataʻi ia te Atua ia tātou, nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, e te mau mahana atoʻa, e reira tātou e maitaʻi roa. E ʻere ānei te taeaʻe Alfredo, nō reira, nā ʻoe e ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, nā roto i te pure. ʻOia, pure tātou i te Atua. Te Atua, mana hope i te raʻi ʻo Iehova. ʻO ʻoe te tumu o te ora e teie parau tā mātou i tuatāpapa. Inaha ʻĒtārētia nā ʻoe, e ʻua tono mai na ʻoe i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia fāriʻi nāna e arataʻi i tō mātou oraraʻa, i roto i tō mātou oraraʻa paʻi vārua, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Muri e haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa e riro rā teie mau parau ei haʻapiʻiraʻa nō mātou. ʻIa ʻore mātou e tāmau ā i roto i te huru o te manaʻo o te taʻata, ʻia vaiiho ra mātou, nā tō ʻoe Vārua e arataʻi, haʻamaitaʻi ia rātou, tē faʻaroʻo mai ra, e ʻo mātou atoʻa, e tō mātou mau ʻutuāfare, i te ora hōʻē ra mātou mai iā ʻoe hōʻē i roto i tō ʻoe metua. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i te mau vāhi atoʻa e taehia i tā ʻoe parau i teie mahana. E ʻia maitaʻi rātou mai iā ʻoe, maitaʻi ʻo mātou atoʻa, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.